Вследствие нарушений правил земляных работ водителем экскаватора в населенном пункте Староволя был поврежден участок газопровода. Першай ахвярай стаў супрацоўнік газавай службы. Вытворчая халатнасць прывяла да абрушэння жылога будынка. Пад заваламі апынуліся людзі. Лічаныя хвіліны, і на месца надзвычайнага здарэння прыбываюць аператыўныя службы. При частичном обрушении в здании могли Сітуацыя, калі лік ідзе на імгненні. Патрэбна патушыць узгаранне, дапамагчы пацярпелым і эвакуіраваць людзей. Усе дзеянні каардынуюць аператыўны мабільны штаб. Хутка і дакладна разбіраюць будаўнічыя канструкцыі. Пад заваламі знаходзяцца ахвяры. Для гэтых работ выкарыстоўваюцца гідраўлічна-аварыйна-выратавальныя прылады. Працуюць кінолагі, і абавязковая хвіліна цішыні, калі ўсе шумавыя работы перапыняюцца, каб пачуць заклік аб дапамозе. Усім пацярпелым медыкі аказваюць неабходную дапамогу. Далей людзі накіроўваюцца ў пункт часовага знаходжання. Задача была достигнута. Она состояла в том, что мы находились вот в этой палатке. Там туда поступали граждане, которые пострадали от ЧС. И это пункт сортировки поступавших граждан. Там работали медики, психологи работали, и вот Красный Крест работал. Наша задача состояла в том, чтобы оказать поддержку пострадавшим. На территории Пружанского района подобные учения проходили ровно 5 лет назад. Необходимость таких учений именно в имитации реального режима взаимодействия служб отработать ликвидацию чрезвычайной ситуации. Пользу таких учений трудно переоценить. Это в любой момент, мы живем в техногенный век, может случиться что-то, что потребует взаимодействия всех вот этих людей, которые сегодня собраны в агрогородке Староволя. Усяго ў вучэннях у Стараволі былі задзейнічаны звыш 100 чалавек і 22 адзінкі аўтамабільнай інжынернай тэхнікі. Учения проходили в сжатом объеме, в сжатом режиме. Временные рамки тоже, естественно, сжаты были. Ну, техники было привлекалось достаточно много и служб. Это и скорая помощь, и аварийно-спасательные предприятия, у которых есть экскаваторы и самосвалы. Ну, понятно, подразделения МЧС, и газовая служба, электросети. В целом задача выполнена. Агульная адзнака ўсім задзейнічаным у комплексным вучэнні — выдатна. Яўгенія Марас, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».